Welcome everybody, מ'האלט דא סימן רמ ו, סי' ג. זאגט די הייליגע מחבר, היינט גייט מען רעדן פון אזוי, היינט רעדן פון שביתת בהמה. די ערשטע האט מען גערעדט, די ערשטע חלק האט גערעדט פון כלים, כלים דארף מען רוען, האט מען געפסקנט בעצם כלים דארף מען נישט רוען, פסק'נט בית הלל מעג טון זאכן מיט כלים, נאר ס'איז דא א פראבלעם אז אויב דו מאכסט געלט פון א כלי וואס ארבעט זעט אויס ווי דו האסט אים געזאגט ער זאל גיין ארבעטן, so נישט די פראבלעם איז מיט די כלי, די פראבלעם איז אז ס'זעט אויס ווי דיין שליח, אזא אזא פראבלעם. יעצט סעיף ג' גייט רעדן פון א צווייטע זאך, סעיף ג' גייט רעדן אז שטייט אין פסוק למען ינוח שורך וחמורך אז דיין כלי, דיין בהמות דארפן רוען, דיין בהמות טאר נישט ארבעטן אין שבת, טאר נישט לאזן בהמות ארבעטן אין שבת, און אפילו קען זיין אז ער טוט פאר זיך אליין. אפילו די דאס איז איין איסור, בעצם איז דא א איסור אויך מחמר, אז דו מאכסט א בהמה זאל עפעס שלעפן, ס'איז separate, דאס איז בעצם נישט נישט בעצם דאס גייט מען רעדן. פון א בהמה איז אויך דא מוקצה'דיגע שאלה, מען טאר עס נישט מאכן, מען טאר עס נישט אנרירן, עס זאל זיך רוקן, אבער בעיקר וואס מ'גייט רעדן דא דא איז די סעיף, צו מעגסט לאזן דיין בהמות ארבעטן, נפקא מינה איז אז א גוי האט דיין א גוי האט דיין בהמה, צו דו מעגסט אים לאזן ארבעטן מיט דעם. זאגט די הייליגע מחבר, אסור להשכיר או להשאיל בהמתו לאינו יהודי, פארדינגען אדער פארבארגן דיין בהמה פאר א גוי כדי שיעשה בה מלאכה בשבת, די גוי גייט טון מיט דעם מלאכה בשבת, שהאדם מצווה על שביתת בהמתו, טאר נישט לאזן א בהמה זאל ארבעטן. ס'הייסט אפילו די גוי גייט עס בארגן, נעם איך אן אז שכירות איז לא קניא, ס'הייסט ס'איז נישט זייער די גוי'ס, ממילא עס נישט טארן לאזן די גוי ארבעטן אין שבת. וואס זאל ער טון? אבל יכול להשכיר או להשאיל או להתנות שיחזירנה לו קודם שבת. קענסט געבן פאר די גוי, און זאגן ער מוז צוריק געבן פאר שבת. אבל לא מהנה, ס'העלפט נישט אם מתנה ומאינו הוא שתנוח בשבת, אז זאגסט אזוי, דו ווילסט מיין בהמה, איך ווייס וואס מיין פערד, דא האסטו מיין פערד, אבער עס איז שבת, יא, פארוואס נישט? כי אין איין איד נאמן על כך, ער איז נישט באגלייבט צו זאגן אז ער גייט עס צוריק געבן. די משמי' גייט ווייזן זייער שיין, וואס איז נפקא מינה פון די ערשטע פאל און די צווייטע פאל? אז איך גלייב אים ווען ער זאגט, ווען דו זאגסט אים ער מוז עס צוריק געבן, גלייב איך אים, ווייל ער גייט צוריק געבן, זאגסט אים ער טאר עס נישט האבן, איז ער א גנב אז ער האט עס. אבער אויב דו זאגסט, מיט דעם גלייב איך אים, יא דאס איז די ערשטע מעשה, אבער אויב דו זאגסט דו טארסט נישט נוצן, דאס גלייב איך אים נישט, פארוואס? ווייל ער איז נישט קיין גנב ווען ער האט עס, סך הכל ארבעט, ער קוקט עס אן ווי ער איז נישט קיין גנב, ער פילט זיך נישט ווי א גנב אז ער האט עס ביי זיך, ממילא וועט ער עס נוצן ער וועט דיך אנפייפן. לאמיר stop ן ערשט האלב איינס פאר מאל, נאך א לאנגע סעיף. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י, אסור להשכיר אפילו ביום ראשון, ואפילו בהבלעה, אפילו עס איז נישטא קיין פראבלעם פון געלט, און אפילו עס איז די ערשטע טאג פון די וואך, איז דא א פראבלעם אז טאר נישט ארבעטן אין שבת, כדי שיעשה, צריך לומר שמא יעשה בה, אפילו ער גייט אפשר זיך באנוצן מיט דעם איז א פראבלעם, אלס שביתת בהמתו, דכתיב, ווי איז די איסור פון אז די בהמה דארף רוען, דכתיב למען ינוח שורך וחמורך, ואף על גב דהשכיר בהמתו לאינו יהודי, וקיימא לן דשכירות לא קניא, אפילו צו פארדינגען פאר די גוי, שכירות לא קניא מיינע הייסן נישט די גוי'ס יעצט, והוה ליה בהמתו של ישראל ומצווה על שביתתה. יא, און דארף רוען און ס'רוהט נישט. יש אומרים דלחומרא אמרינן שכירות קניא, אז לחומרא גייט מען יא דאס זאגן, ווייל קיין, א פארקערטע מעשה, אם ישראל שכר בהמתו מאינו יהודי, די איד האט געדינגען פון א גוי, איז מצווה על שביתתה, ווייל דארט נעם איך אן לחומרא, אז ווען די גוי דינגט עס, זאג איך נישט אז ס'איז די גוי'ס ווייל ער האט עס געדינגען. אבער ווען דו דינגסט עס נעם איך אן לחומרא אז אפשר הייסט געדינגען יא דיינס, ממילא הייסט יעצט דיין בהמה ס'טאר נישט רוען, טאר נישט ארבעטן. ונכון להחמיר, כיוון דהוא איסור דאורייתא, ווייל ס'איז א איסור דאורייתא, איז די ריכטיגע זאך מחמיר צו זיין און נישט לאזן ארבעטן. ואם אם שכרה מאינו יהודי וחזר והשכירה לאינו יהודי, שרי ממה נפשך. אויב די איד איז די middle man, ער האט עס געדינגען פון א גוי, און ער האט עס פארדינגען צו א גוי, ממילא איז דא ממה נפשך, אויב שכירות איז קניא איז די גוי'ס, און אויב שכירות איז נישט קניא איז די ערשטע גוי'ס. און דא איז דא א שולחן ערוך הרב, שולחן ערוך זאגט אזוי, דאס דארף ער נאר אויב ער דינגט עס און ער פארדינגט עס, אבער וואס אויב ער דינגט עס און ער פארבארגט עס? Not the same thing, ממילא שוין נישט דא די ממה נפשך איז דאן אסור, זאגט דער שולחן ערוך הרב. ווען ס'איז זיינס איז זיינס. יא, דארף איך אויך שוין אפשר זיינס, ממילא טאר נישט. ואם קנה בהמה מאינו יהודי, וואס איז דאס איז דאס איז געווען, מ'האט עס געדינגען, דא רעדט מען מ'האט געקויפט, או מכר לאינו יהודי במשיכה לחוד, או בכסף לחוד, הוי ספיקא דאזלינן לחוד ואזלינן לחומרא לענין שביתת בהמה. ווייל ביי גוי איז אייביג דא די ספק צו וואס איז א גוי, וואס איז די קנין ביי א גוי, צו כסף צו משיכה, דאס די צוויי זענען עיקר מחלוקת'ן וואס איז דא, ממילא דווקא ווען עס טוהן ביידע סיי משיכה און סיי כסף, דעמאלטס איז זיין קלאר אז לאמיר זאגן די גוי האט געמאכט ביידע זאכן וועט עס זיין די גוי'ס, אבער ווילאנג ער האט נאר געטוהן איינס פון די צוויי, אדער משיכה אדער געשלעפט אדער געצאלט מיט געלט, עס זיין א ספק און עס זיין א פראבלעם פון שביתת בהמה. אין היהודי נאמן, אויב די גוי וועט זאגן איך גיי נישט ארבעטן דעם שבת, איז ער נישט באגלייבט. ומירתת נמי לא מירתת לעשות בה מלאכה, האט נישט קיין מורא צו מאכן אויף דעם מלאכה, פארוואס? כיוון שהוא ברשותו, על ידי שיהיה לו שכירות, איז לא נתפס עליו כגנב, ער פילט זיך נישט פאר א גנב ווייל איך מעג עס האבן ביי מיך אין רשות. על ידי זה, מה שאין כן ברישא שמסר שיחזירנו לו קודם שבת, דאס ער מאכט אפ מיט אים אז ער זאל עס געבן פאר שבת, כבר עלה השאר השכירות קודם שבת. ממילא ער האט נישט געמעגט צוריק ברענגען, ס'איז דאך געענדיגט די שכירות האט עס געדארפט צוריק געבן, און אויב ער געבט עס נישט צוריק פילט ער זיך ווי א גנב, ממילא איז עס מותר, ווייל ער גייט עס טאקע צוריק געבן, יפקירנו, אה, נאך דעם ערשט די גמרא די מחבר ווייטער. ער איז געשטאנען דא אז דאס איז ער דארף עס צוריק געבן פאר שבת, מוזט דיך אונטערנעמען פון אים ער מוז עס צוריק געבן פאר שבת. יעצט וואס אויב ס'איז דא let's say היינט איז נוגע איז דא אמאל א מענטש ער וואוינט זיך let's say אין בארא פארק אבער ער האט אין איך ווייס נישט ווי אין ארגענטינא האט ער א farm וואס מעלקט פון דארט מאכט ער פלייש אדער מילך פאר זיין דזשעי ענד דזשעי cream cheese whatever די געדאנק יא. so לאמיר זאגן זיי האבן זייער farm different timings, איז די מען נעמט דא פרי מגדים וואס נעמט אן אז די עיקר ווענדט זיך נישט ווי די מענטשן, די עיקר ווענדט זיך ווי די כלים זענען, דאס הייסט די בהמות זענען, ווי די בהמות זענען, so אויב זענען אנדערע different timing, זייער שבת מיט זייער סיי לקולא סיי לחומרא, סיי אויב ס'איז פריער אדער שפעטער whatever, they only their timing און that's it. ס'איז דא געשטאנען אז ס'איז דא א גוי וואס וואס האט נישט געפאלגט און ער האט די בהמה ביי זיך און האסט פארגעסן let's say נישט נישט געפאלגט I'm sorry האסט נישט האסט נישט אפגעמאכט מיט אים אז זאלסט צוריק געבן און האסט מורא ער גייט נישט פאלגן וואס איז די דין ואם השאיל לו שכירה לאינו יהודי והתנה עמו להחזירה לו קודם השבת ועיכבה בשבת אה I'm sorry יא ער האט זיך געדינגען ער האט זיך אונטערגענומען ער דארף עס צוריק געבן פאר שבת און ער האט עס ער האט עס געהאלטן ביי זיך אין שבת. און דו האסט מורא צו מורא גייט יעצט ארבעטן אויף דעם, איז די דין איז יפקירנו בינו לבין עצמו קודם שבת דארף ער עס מפקיר זיין פאר שבת, און דאס איז א גרויסע חידוש אז ס'איז מפקיר זיין נישט אזוי ווי מ'ווייסט אייביג זאל זיין מפקיר זיין פאר דריי מענטשן, דאס איז מפקיר בינו לבין עצמו, צו זיך אליין, קיינער דארף נישט הערן, ער רעדט צו זיך, או יאמר בהמתי קנויה לאינו יהודי כדי שינצל מאיסור דאורייתא, אדער ער געבט עס אוועק פאר די גוי אז די גוי זאל עס קונה זיין. און די משפילה לייגט צו עס דארף זיין אז ער דארף הערן אז ער דארף הערן פון דעם אז בעל הבית געבט עס אוועק. ווער דארף הערן? די גוי? די גוי, נישט סתם א joke, ס'הייסט דו געבסט אים אוועק, דארף ער דארף עס קענען, דארף עס וועלן קונה זיין, ס'זאל זיין זיינס. ואם רוצה יכול להפקיר, זאגט די רמ"א לפני שלושה בני אדם כדין שאר הפקר. אז אויב דער וויל, און אנדערע ווערטער איז בעסער זאל עס טון פאר דריי מענטשן, אזוי ווי די עכטע הפקר, נישט אזוי ווי מען האט געזאגט דא פריער בינו לבין עצמו, אפילו הכי, אין שום אדם יכול לזכות בו, קיינער קען נישט זוכה זיין אין דעם, ס'איז דא א פראבלעם, אויב אויב ער גייט עס מפקיר זיין פאר נארמאלע מענטשן, האט מורא אז אנדערע מענטשן וועלן עס נעמען, ער וועט טאקע נישט עובר זיין אויף שבת, אבער בלייבן א ארעמאן, אויב קיינער אויב אלע יעדער דור וועט אוועק נעמען זיין בהמות. זאגט ער, וואס קענסטו טון? קענסט עס מפקיר זיין פאר דריי מענטשן, קיינער גייט anyways נישט זוכה זיין מיט דעם, פארוואס? דודאי אין כוונתו רק כדי להפקיע מעליו איסור שבת, ער וויל, די גאנצע טעם פארוואס ער טוט עס איז נאר אוועקצונעמען שבת, ודווקא בשבת, ממילא דווקא אין שבת איז עס זיין הפקר. נאך שבת איז עס צוריק זיינס. אה, ממילא אין שבת וויל ער טענה'ן אז קיינער גייט נישט קענען קונה זיין גייט ער מסביר זיין משנה ברורה, אבער אין און די גוי אליין ווייסט נישט אז ער קען עס זוכה זיין, ווייל ער ווייסט נישט אז ער כאפט נישט פונקטליך אז ווען ער שלעפט טוט עס נישט לשם קנין, ממילא ער גייט עס נישט נעמען, קיינער גייט עס נישט נעמען, און די second מוצאי שבת it's too late already קיינער קען עס שוין נישט נעמען. אבל ביום טוב האלט די רמ"א אין אין אדם מצווה על שביתת בהמתו ביום טוב און מען מעג ארבעטן מיט א בהמה אין יום טוב, אז מען מעג מעג לאזן א בהמה ארבעטן אין יום טוב, עס איז דווקא נאר אין שבת נישט אין יום טוב. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן which one? י ד, יא? י ד, יפקירנו, געשטאנען דא אזוי, אויב ס'איז אין שבת און ער גייט עס נישט צוריק געבן, זאלסטו עס מפקיר זיין, וזה דווקא בדיעבד, שכבר התנה עמו ועיכבה בשבת, ער האט אפגעמאכט מיט דעם און האט נישט געפאלגט, אבל לכתחילה אסור להשכיל על דעת שהגיע ליום השבת יפקירנו, קענסט נישט מאכן מיט די תנאי אז ער גייט עס מפקיר זיין, אפילו אם יפקירנו אפילו אם יפקירנו בפני שלושה, שאין הכל יודעים מן ההפקר ואסור לידי חשדות שיאמרו בהמתו של ישראל עושה מלאכה בשבת. so אפילו דו מאכסט א בעסערע, טוסט עס פאר דריי מענטשן, נישט יעדע איינער ווייסט האסט עס מפקיר געווען. ממילא איז א פראבלעם, נישט אזא לכתחילה'דיגע זאך, איז לכתחילה על דעת גייסט עס מפקיר זיין זאלסטו אויך נישט טון, די מפקיר זיין איז נאר אויב ס'איז שוין אין שבת און ביסט צוגעקומען צו די פראבלעם, אבל מכירה אין היתר, אלא כשמוכר בהמתו לאינו יהודי במכירה גמורה על כל ימי השבוע ולא כמוכר על יום השבת לחוד, מפני חשדו. זאלסט נישט פארקויפן נאר אויף שבת אליין אויכעט, ווייל מענטשן גייען דיך חושד זיין און זיי גייען נישט וויסן אז האסט פארקויפט נאר פאר שבת. והב"ח מטיל לכתחילה להשכיל על דעת שיפקרנו מפני שלושה, די ב"ח דינגט זיך, האלט מ'קען יא על דעת צו פאר מפקיר זיין, דכיון דשלושה יודעים מפרסם במילתא ולא יבא לידי חשדא, בשעת הדחק אפשר שיש לסמוך על דבריו, בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן אויף אזא מין פאל. וואס איז שעת הדחק? ער זאגט דאך קענסט דאך גיין טון, so שעת הדחק מיינט אז אפילו ערב יום טוב, ערב שבת, ווייסטו אז דו גייסט דווקא מפקיר זיין, דו האסט מורא דו גייסט דווקא מפקיר זיין, דאס מעגסט עס גיין טון אויב ס'איז בשעת הדחק. ווייל אויב ס'איז אין שבת איז יעדער האלט אז מעגסט עס טון. בינו לבין עצמו, איז געשטאנען א גרויסע חידוש אז מ'קען עס מפקיר זיין צווישן זיך, און זיך אליין. שאז אינו מצווה על שביתתו כיוון שאינו שלו. יא, דער מענטש רעדט צו זיך אליין, I want that, they were saying then the ביי קאוויד, יא, דאס איז א טאטע וואס האט אזוי סאך pressure געגאנגען כאפן א שפאציר אין גאס, און ער גערעדט צו זיך אליין, זיי פרעגן וואס איז דאס, ער זאגט נאר ס'איז PTA, יא, די מנהל רעדט צו די רבי, די רבי whatever, יא, שאז אינו מצווה על שביתתו כיוון שאינו שלו, שכבר הפקירה, עס מפקיר זיין, ואף על גב דהפקר בעינן שבפני שלושה, שזה מדרבנן, די דין אז ס'דארף זיין אייביג פאר דריי איז נאר א דרבנן'דיגע דין, אבל מדאורייתא, פאר די בינו לבין עצמו סגי, והכא שכבר הזכירה והתנה עמו שיחזירנו, ער האט געטוהן בעצם ערב שבת די right way וואס מען דארף טוהן כדי נישט עובר צו זיין, ועיכבה, ער האט עס מעכב געווען די גוי, איז די בזה כדי נצא מצוה דאורייתא, גענוג אז די דרייסט זיך ארויס פון איסור דאורייתא די בינו לבין עצמו, דאס איז די ערשטע מהלך דא פון די פון די מחבר. ועיין בסוף שש פסקי סופרים דגם כאן אף שהיא דיעבד והנה דווקא תלתא. ועל כן איז טוב לזוג זיי לכתחילה אם יש אפשרי, פרוביר כאטש צו מאכן פאר דריי, אויב דו קענסט. ועל כל פנים יזום להפקיר בפני אחד, זאל זיין כאטש פאר איין מענטשן, פאר איין מענטש. פארוואס די רבים גדולי הפוסקים בסוף דאווענען דאורייתא היינו הפקר עד שיפקיר על כל פנים בפני אדם אחד. אסאך האלטן ס'העלפט נישט נאר אויב טוסט עס כאטש פאר א מענטשן. אפילו בפני אחד מאנשי ביתו דארף זיין איינער פון זיין בני בית איז אויך גענוג, פארוואס דארף זיין איינס? because if not it's a joke, כאילו ווער זאגט דו מיינסט אפילו ערנסט בכלל? אז איינער איז דא כאטש כאטש דו מיינסט עס ערנסט, ס'דארף זיין א הפקר הפקר, און נאך שבת קענסטו צוריק נעמען, בהמתי קנויה לאינו יהודי, אדער די צווייטע וועג איז געווען דא, די מחבר געזאגט קענסט עס גיין און מקנה זיין פאר די גוי, ואמר רבי משה דארף דווקא אם אומר לו בפניו, בהמתי קנויה לך שאז מתכוון לאינו יהודי לקנות והיא נקראת ביי מיר איז זי. דכיון שהיא ברשותו וקנאה לחצרו, אבל אם אומר כן שלא בפניו, אויב ער זאגט ער, אויב ער טוט עס נישט בפניו די גוי הערט נישט, איז לא קנויה אינו יהודי כלל, אפילו אם זיכר לו על ידי ישראל אחר, גם כן לא מהנה, כדברי חשמי סימן רמ ג, סעיף ד, ביי גוי העלפט נישט דאס קונה צו זיין דורך מיט א אנדערע מענטש אויב ער איז נישט דארט און ער ווייסט נישט פון דעם און ער הערט נישט, וכן הסכים הפרי מגדים שאחרונים כמגן אברהם, פשוט אפילו אומר בהמתי קנויה לך, בענין שיהיה לו גם כן פסיקת דמים, דארף אויך זיין א פרייז, אז ער זאגט א פרייז, דאס איז ווערד, כ'ווייס 500 דאלער די בהמה, די שור, איך געב דיך אוועק די שור פאר 500 דאלער. אי לאו הכי אין זה מכירה כלל, זאגסט איך פארקויף דיך עס, you didn't say a price, it's a joke די גאנצע זאך, ס'איז נאר ערנסט נאר אויב ס'איז דא א פרייז פאר דעם. כדי שינצל, שטעל אזוי, אז מ'קען טון די צוויי עצות, פאר הפקר אדער קניה, כדי ניצל צו זיין פון איסור דאורייתא. רוצה לומר, אבל לכתחילה אין לסמוך להשכיל על דעת שיפקיר כשיגיע יום השבת, או קניות, אז לאינו יהודי שהפקר והקנאה אינם מפורסמות, ויש כאן חשש מהרס מעין. א גאנצע צייט זאגן זיי די סברה אז הפקר מיט קניה לך אין שבת איז זייער א שוואכע זאך, ס'איז נאר בדיעבד ווייל נישט יעדער ווייסט פון דעם. דודאי אין כוונתו. וואס איז געשטאנען דא אזוי? אז אויב איז מפקיר פאר דריי מענטשן, זאג רבא קענסט עס טון פאר דריי מענטשן, אבער קיינער גייט נישט קיינער נישט קען קונה זיין פארוואס? וויבאלד זיין דעת איז געווען נאר להפקיע פון איסור שבת און דווקא אין שבת, וואס מיינט דאס? ודווקא דוודאי אין כוונתו רצה לומר שוודאי לא היה בדעתו שאסור הפקר לעולם כי אם ליום שבת בלבד זאל זיין מיין הפקר כדי להפקיע עליו איסור שבת ולאחר שבת יחזור לרשותו נאך שבת גייט צוריק אין זיין רשות אבל יום השבת גופא ודאי הפקר גמור גם זה מוכר בשם הפקר, כדאיתא בגמרא, אפילו הפקר ליום אחד הוי הפקר, ואין צריך לחוש, דארפסט נישט מורא האבן שמא יזכה בו אחר, טאמער א צווייטער גייט נעמען בשבת גופא, פארוואס שבוודאי אינו יהודי לא יניחנו, די גוי וועט נישט לאזן קיינער touch ן דאס אין שבת, פארוואס? ס'איז זיינס, ווי קומסטו דא אריין? כל זמן שהוא תחת ידו למלאכתו. און נאכדעם איז שוין דערנאך אין אדם מצווה, איז געשטאנען דא אין אדם מצווה על שביתת בהמתו אין יום טוב, די שביתת בהמתו אפילו למאי דכתיב למען ינוח שורך חמורך כמוך, ס'דא עפעס א שאלה דא ווי קומט אריין די ווארט כמוך? והאי קרא בשבת כתיב, די פסוק שטייט ביי שבת, אפילו הכא לא הזכירם אלא בבלא, דלא יהיה לך שכר יום טוב. הנה, המשל חולק על זה, ס'דא א משל לדעתו דיום טוב ושבת שווין הן בזה, כמו בכל מלאכות, ואין גרמא שהירש בזה, ומביא די בית יוסף בסימן תצ"ה, הביא דעות בזה, איז מחלוקת אויב אין יום טוב איז דא שביתת בהמה אדער נישט, ומצדד שם לאיסור, ועל כן יש להחמיר, הביא הגר"א גם כן האריך בזה ומסביר דאיכא כדעת המהרש"ל הנ"ל. וגם לקמן בסימן תצ"ה, סעיף ג' מפרש הגר"א, מה שכתוב בשולחן ערוך דאין מוציא משא על בהמה ביום טוב, הטעם הוא משום שביתת בהמתו. יא? okay, let's stop over here. אפשר דא א קליינע זאך אויסצורעדן, but נעכטן גראדע האב איך געהאט געהאט געזאגט וועגן וועגן אז ס'דא צוויי זאכן, יא? סערף האט געפרעגט הרב שטיינמעץ וואס איז וועגן ארויסנעמען טאר נישט לאזן די UPS ארויסנעמען, און אלס משלוח מנות, I thought that אפשר יא, כאילו יעדע איינער ווייסט, אבער ס'דא א, כ'האב שפעטער איבערגעטראכט אז ס'דא שין כ ה שפעטער, אסאך סימנים שפעטער, שטייט דארט מ'טאר אפילו נישט געבן צו עסן, מ'טאר נישט געבן א עסן פאר א גוי אויב ער פלאנט עס ארויסצונעמען. דו געסט למשל א גויטע צו עסן, געסט כ'ווייס די cheese bread און yogurt געסט זי צו עסן, א שטיקל cake געסט צו עסן דא, און אויב זי גייט עס עסן דא מעגסטו, אבער אויב זי גייט אייביג און זי גייט ארויס פון דעם, איז דא א ווייל ס'זעט אויס ווי דו האסט געזאגט ארויסנעמען פון דיין רשות. אבער טאמער מ'מעג טראגן דורך די עירוב איז עס א פראבלעם אדער? ניין, דעמאלטס איז דאס געשטאנען קלאר. נישט קיין, אויב זי, אויב, אויב זי טראגט עס ארויס און זי גייט נאר צו א פלאץ ווי ס'איז דא עירוב נישט קיין פראבלעם. פראבלעם איז אויב זי וואוינט אפשר איך ווייס נישט ווי, א שטיקל פראבלעם. דאס איז שוין איך פאר. קיצור, דאס איך האב געוואלט אביסל אוועק מאכן, איך ציה צוריק ווייל כ'האב מורא איז right. דארף מען איינזען אז מ'קומט בעצם נאכאמאל אן שין כ ה ווייל איך האב מורא, כ'האב מורא געווען גערעכט דאס איז אויך א שווערע זאך. ס'איז ווייטער, ס'קען זיין ס'איז אביסל easier ווייל די געסט און זי קען עס עסן דא, אבער נאך אלס. okay. א גרויסן שכוח, thank you so much.